kita badingsanak, jangan bajaku bapadaan, jangan manjuluk kakawan. Silaturahimnya itu, Bapak dan Ibu, yang kita pahami dan kita amalkan, gitu. Pak. Nah, silaturahim ini betul bahasa Arab dan orang Arab paham itu kalau silaturahim. Karena silaturahim Utsman bin Affan, bahkan lebih banyak lagi mendatangi Ali bin Abi Thalib. Karena Ali ini selain sahabat, sepupu, Ali ini jua adalah menantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi itu luar biasa silaturahim. Ini pakai HP nenek. Jadi silaturahim itu lalu hubungan luar biasa memberikan keteladanan tentang silaturahim ini. Sehingga Nabi kita pun beliau dapat limpahan rezeki yang luar biasa, dapat Siti Khadijah saikungan. Bapak-bapak dan ibu-ibu kan, Khadijah itu wanita paling kaya di Mekah. Itu rezeki Nabi loh, luar biasa saikungan. Karena Nabi beliau melaksanakan yang namanya silaturahim itu. Berdiri. Selain itu kan beliau mencapai usia 63 tahun. Nah, itu juga suatu apa, umur panjang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada kan ipar ulun. Nah, ipar ulun ini dulu begawi di Buntok, Kementerian Agama di Buntok. Lalu handak pindah ke IAIN Antasari. Mengusul pindah ipar ulun ini, mengajukan surat pindah. Sidin baragap babisikan sabalah kiri, lalu Guru Danau langsung maamini. Ini berkah itu silaturahmi, silaturahmi itu berkah ilahi. Makanya urang Tapin jadi ulama kiai. Memang perjuangan, Pak ai, banyak sakali, meninggalkan halaman sidin seorang diri. Hanya intelektual itu nang dimiliki. Kalau di kampung halaman, contoh di Margasari, lain keterampilan jua ada jiwa seni. Mamanda Kubau ulun ini dingarani, termasuk madihin ini Anang Saharani, berkah genetik Datu Margasari. Dibisikakan sidin kawa barang ai hari ini. Amun sudah berhasil, ingat asal ampun diri, dari rahim perpanjang silaturahmi. Kita badingsanak, babagi rajaki. Kita badingsanak, jangan bajaku bapadaan, jangan manjuluk kakawanan. Keadilan biar.